sa pamayo kan mga nagbabagang bareta. Tula, minabot to. Gari, magagaday ka ganaan magkaon. Pero sangon yan, pero dahil may gaanong namamatindang aksyon. As early as now, maraman po nila kung ano po ang requirements kang batas. Planta nin Coco Products na illegal subot an operasyon en reklamo an mabatang parong na pigluluwas. Mga lehitimong namamasada nin tricycle sa Calabanga, Camarines Sur, pinapaaksyonan sa gobyerno lokal ang problema sa kulorum ng mga tricycle sa banwaan. Pugante sa bilibid kan taon 2000, arestado sa Lagunoy. Gadan ng mga sira, naglutangan sa kadagatan kan Castilla, Sursugon. Otoridad sa Laga, amay na ngapudan na maging responsableng paratinda asin parabakal nin paputok. Asin, survey sa hubagpang edipisyo kan Bulkan Mayon, gigibuhon liwat. Mga padagos na kikisirong sa mga evacuation center, kinumusta kan ABS-CBN Barangayan Kapamilya. Sa ABS-CBN News Center, Laga. Ini ang TV Patrol Bicol. Marhay na hapon, ako si Gerard Lorbes. Ako naman si Riza Mostar. Nadadangog ang TV Patrol Bicol sa MOR 93.5 Naga as in MOR 93.9 Legazpi. Tigre reklamo na kan mga residente na naka-star sa palibot nin planta nin Coco Products sa Santo Domingo Albay ang mabatang parong na pigluluwas kaini. Sa pagdulokan ABS-CBN News sa EMB Bicol, naibiklad na illegal pa ang operasyon kan planta hulita da ipay ni natatawan nin ECC o Environmental Compliance Certificate kan ahensya. Nagpapatrol, Karen Cannon. Maski nga ni naglalabad da inanggad mapugula ni Nanay Nilda na takluban ang sayang dungo kan sa iyang bado. Di niya na kaya-kayang tagalan ang mabatang parong hali sa planta na nasa inutan sa nakan sa indang harong sa barangay Lidong kan Santo Domingo Albay. Kan nakaaging simana pa subot siya nagsasapar kan mabatang parong hali sa planta. Garo ang tulag, minabot to, gari, magagalay ka ganaan magkaon. Tagarong magaos ang tulak mo. Si Tatay Ernesto na handal naman sa kamugtakan kan sayang mga pamangkin asin kan iba pang aki sa saindang barangay. Posible kaya na maapektuhan na nanggad ang salud kan mga ini, huli kan mabatang parong na urual daw naman kan mga ining pigsasapar. Kaya nga na makadismayo ka, kaya yan ta. Ang bata talaga, nag-upot sa dungo pag naparong mo. Pigpurbaran kan news team ko ananlado ang manihamiento kan planta, alagad wara subot ini. Base sa Environmental Management Bureau EMB, nagigibo ang planta nin manibaybang Coco Products sa simpig mamanihar subot nin sarong Joselito Luces. Alagad bako pa subot legal ang operasyon kan sinambit na planta. Hulitan da ipamaninda ini natatauan ng Environmental Compliance Certificate o ECC. Dahil may nai-issue ang Environmental Compliance Certificate because may kulang siyang requirement na dahil niya nasasatisfy ang office for us to also warrant the issuance of the ECC. Nakatala ang magpasiring sa planta ang personahes kan EMB. Tangani makumpirmar kung nagpunan ang gadan operasyon kaini. Kung magpositibo, mahahampang subot ini sa maninigong penalidad. Karen Cannon, ABS-CBN News. Inireklamo ka ang mga lehitimong operador asin driver ng tricycle sa Calabanga, Camarines Sur ang padagos na pagkumpitensya sa inda ka ang mga kolorum na tricycle. Gobyerno lokal may solusyon na subot digdi. Nagpapatrol, Rona Nunez. Mantang naghahalat pasahero urulay ng gad sa korumpulan ka na mamasadang tricycle drivers na ini sa Calabanga, Camarines Sur ang mga kolorum na tri-mobile sa lugar. Urug nanonotaranda ini sa mga biyaheng hinulid San Lucas sa Santo Domingo, hali sentro kan Banwaan.
Sigun sa presidente kan organisasyon, 40 sanaan may prangkisa sa ruta ninda, pero 11 gato sa nagbabiyahe digdi. Nakakaapektar na daini sa inda na nagsusunod ng gad sa probisyones kan munisipyo, asin sa mga batayan sa ligtas na pagbabiyahe. Pila mo naman po kami, pero sa ngunyan, garo dahil may ganong namamatindang aksyon. Ang namamasadang si Tatay Gary sa Rosanaan Aki, pero hulit na nagdidiit ang kita pabor sa kolorum na namamasada, kaipuhan niya ng magdoble kayod na nga ni bastante ang maiuhuli niyang panggaso sa inda. Nakapayag ang pamilya, harus paratrama lang na ako kami dahil nga niigdi sa mga kolorum sa kamang imsing. Si Alcalde Eddie Severo aminado may mga dapat baguhon sa Palakaukan munisipyo kan pampasadang mga drymobil sa banwaan pati ang mga paagi tangani mapadali ang pagsusog sa kolorum na mga lunadan. So far masakiton po i-monitor inot na po nakapa-imprinta yung MTO and licensing section katong mga registered na tricycle dito sa mga banwaan. Next year ang gigibuhon mi po para ma-monitor mi talaga na registered or re-registered. Mapag-ibon na po kami ng tricycle plate. Ito na pong plaka talaga na ilalaag na good for 3 years. Pinaonrahan naman kan alkalde ang kahagadan kan apektadong mga parapasada na magkaigwaliwat sa amay na panahon. Ninurulay sa isyo tangani maresolberan na ini. Rona Nunez, ABS-CBN News. Demosyon asin bako promosyon sa serbisyo para kinaga City Councilor sin ABC President Vidal del Castillo ang pagkakadestino sa dating pamayokan CIDG Camarinesur na si Chief Inspector Errol Garci Torena sa Sorsogon. Ini matapos ang 7 bulan pa sanang detalye sa probinsya imbes na sa normal na ang 2 taon na termino, kuno arin dahi mababa sa tulong darakulang kampanya kontra mga ilegalidad ang naotob kan ahensya sa ilaromkan sa iyang liderato. Huli kay ni nagsumitir nin resolusyon sa Konseo si Del Castillo tangani ipangapudan sa DILG maging sa National na Pamayokan CIDG na ibalik si Garci Torena sa Camarinesur. Si Chief Inspector Bernard Lau iyon ang unyan ang pamayokan ahensya sa probinsya. Si Del Castillo naman ang enot nang nagbisto ninday mababa 2 beses kay Garci Torena sa pagimanin resolusyon sa konseyo sa iyang mga akomplisimento sa syudad. Normal po yan sa mga servidor na bakong gabos ng taon na ugma. Igwa kayo naliligis. At ito mga din na ugma, bado yan ang mga naghihinguwa, ginigibo ang mga impluensya, pagi tanganing ikamahali sa imong lugar na pinaglilingkodan. Bagsak na sa kamot kan pulisya sa Lagunoy, Camarinesur, ang sarong pugante sa new believed person. Punpa kan taon 2000, may kaso ining murder as in may warrant of arrest para sa kasong frustrated homicide. Nagpapatrol, Rona Nunez. Sa karsel na kan Lagunoy Police, nagpaaga ang 58 anyo sa Sinuel Sevilla na iyon inaresto kan otoridad alas 12 kasubangging matanga mismo sa sayang residensya sa barangay Mapid kan Banwaan. Pugante kan new believed prison sa Muntinlupa si Sevilla huli sa kasong murder kan Hunyo taon 2000. Apuera pa sa 2 mandamiento para sa kasong frustrated homicide naman sa barangay Mapid Agosto asin Desyembre 2004. Imagine almost a year na din akong nag-hunting. So, luckily, ngunyan namin sa nandang Subangi. Sabi ni Sevilla, duminulag siya sa preso huli ta dapat daa, 1996, sa good year 2000, sana siya makukulong. Nagka-problema sana sa iyang records. Dumang pa ko nakaisip na mag-uli. Ta, 1996 pa ko nakulong. Ginimunin na naman, 1997, di may wara ko. Nga po, Sir Mandang, higga ko ganyan. Mahirap na kapang isang taon. Sigun sa PNP, notoryoso bilang taguanin mga pugante ang lugar ni Sevilla sa Lagunoy. Kaipuhan magbaruto tangani maabot ang norteng barangay na inikan Banwaan. Po Nobyembre kan uminaging taon, day mababa sa 15 mga wanted kan otoridad na aresto digdi asin mga kataid pang barangay. Geographical location of the area, we're in mountainous and islands area na pwede sindang magpalipat-lipat. Kooperasyon kan mga residente ang hagad kan otoridad. Tangani makumpirmaran presensya kan mga kaduda-dudang individual asin hiro kainisa na sabing mga lugar. Rona Nunez, ABS-CBN News. Sarong bulan ang test ang nakatalaang APEC International Senior Officials Meeting o ang APEC ISOM sa Disyembre 8, sundo 9, 90% na subuot na handaan albay na iyo ang host province sa aktibidad.
Sigun kay Director Alejandro Bernardo, sa Roosan, namamayo kan mga paghahanda padagusan sa indang simulations asin rehearsals tangani bagin perpekto an paghost kan probinsya. Kasubagong aga, liwat na tiniripon ang mga persona na matabang urug na sa pagmantinir kan seguridad kan aktibidad siring kan pulisya, AFP, asin ang mga paramedics. Almost 90% prepared na kami. Mga konting adjustment na lang, and ito nga, nire-rehearse na namin. We are giving the tasking already to all the units involved sa preparation ng APEC. So, kinuasananin kabangang aldaw na paglakaw kan mga kabale sa Manilac Bayan. Ang Ligazpi, Pasiring Naga, nagsagibo ang mga ininin torch rally asin kontra-gobyernong programa pag-abot sa Plaza Quezon. Nagpapatrol, Kate De Lovieres. Matapos ang kabangang aldaw na pagbaklay haling siyudad ni Legazpi, madiklom na kan makaabot sa siyudad ni Naga ang multi-sectoral group haling Mindanao na destinasyon ang Palasyo Malacañang. Nilibot mo na kan maabot 300 personang minakong pwesto kan piga apodindang Manilac Bayan, ang sentro kan Naga, antes nagtiripon liwat sa Plaza Quezon. Sarong programang kultural ang bighanda digdig kasabay ang miyembros man kan militanteng grupo sa Bicol, paabot ang mga inagrangay kontra sa administrasyong Aquino, subuot militarisasyon sa Mindanao, ang pangenot sa mga ini. Hangay sa mga lumba, nakagabi na yun ang militarisasyon, pagpanginoong sa yuta. Ang pinaglalaman namin ay ang tunay na sitwasyon, lalong-lalo na ng mga katutubo doon sa Mindanao na napuno po ng militarisasyon kahit yung mga paaralan ay na-militarize. Pero tinungkusan man kan grupo ang wala tuod ang pagmiminaduman, mayormente sa inektaryang lote na originalmenteng tigarokan kan mga lumad ang mga katutubo sa Mindanao. Sukad nga dili map magihunong ang militarisasyon. Padayon gud ang mga katawhang lumad sa pagigbisog alang sa pagpanalipod sa yutang kabilin. Hanggang matapos po ang militarisasyon at makamtan ang kapayapaan sa Mindanao ay hindi titigil at mga kapatid na lumad at katutubo sa pahinga. Ngunyan na aldaw nagpadagos ang grupo sa pagbaklay Pasiring Mendiola sa Manila, laom na personal makaulay si Presidente Noynoy Aquino. Sarong mahiwasan ni Hiro protesta man ang nakakasa, oras na magpalyar sindang makaatubang ang Presidente. Kate De Lovieres, ABS-CBN News. Ang kawaranin pagkukuananin pantustos para sa sadiri ang saro sa pigtutukdong rason kung kaya dakul pang babayi ang dai nakakabutas sa agom sa ibungkan pang abusong pisikal, psikolohikal o sekswal na pigaagihan. Sigunin sa duwang babaeng kongresista na nagatindir sa sarong okasyon sa Naga na nagbubusol para maging produktibo ang mga kababaihan. Nagpapatrol, Jonathan Maestrado. Sa haloy na pagsirbing para surog nin mga naaabusong babae, aram kan mga kongresistang Sindalene Robredo asin Evelyn Escudero kan Sursugon na ang kawaranin pinansyal na suporta sa sadiri ang pinakarason kaya napipirita na sanang tiuson kan mga inian abusong pigsasapo. Para sa duwang bikulanang lehislador, bako dapat inian ang yayari, kulit na may suporta na pwedeng itao ang gobyerno nasyonal sa INDA. Sa ilalong ng batas, dapat ang 5% kang budget kang barangay o kanya nasyonal, munisipyo sa kaprobinsya, God budget, gender and development fund. Parte ang mga inikan mensahe kan dua sa pig-atinderang okasyon kan Department of Agriculture kan Sabado sa Naga na ang katuyuhan. Iyo ang i-onra ang siyam na kababaihan na dakul ang naiambag sa pagbalangibog kan mga programa kan ahensya. Pinanginutan ni DA Regional Director Abelardo Bragas ang pag-onra sa tulong Outstanding Rural Women of Bicol na sinda Luz Biminda Oropeza kan Katanduanes, Karina Arellano kan Sursugon, asin Luz Despabiladeras kan Camarines Sur, asin anumpang tinawan in exemplary awards. Sarong photo exhibit man ang tampok sa okasyon, nagpapahiling kan mga proyekto kan Rural Improvement Club. Jonathan Maestrado, ABS-CBN News. Masunod na, mga gadan na sira naglutangan sa kadagatan kan Castilla, Sorsogon. Asin otoridad sa Naga amay nangapudan na maging responsable ang pagtindasin
pagbakal ngin paputok. Detalye sa pagbabalik kan TV Patrol Bicol. Pigdakop kan bantay dagat asin kapulisan an anum na parasira hale ba konsorsogon huli sa pagsisira sa laog kan Fish Sanctuary kan Santo Domingo Albay. Nagpapatrol Seya Omelan. Dayhunao ni Aldrich Marvin asin an apat panindang pag-iriba na sa Hepatura Sindakan Santo Domingo PNP mapalipas nin kabanggihon. Istorya ni Aldrich nagdayo sinda sa kadagatan kan Santo Domingo hali sa Bacon Sorsogon para magsira huli ta day sindang pagkabuhay sa indang lugar ug panglabi ng gadan ukol duman. Kaya nagano kami kay baka sakali kami sa ibang lugar na bad maka kunyon man lamang kami kay panano lang mahal kay bagas. Ano pang pan ano sa pamilya pantustos. Kapupon pa sa nanindakan dakupon sindakan operatiba kan bantay dagat asin personahe kan Santo Domingo PNP. Sigon sa Santo Domingo PNP, nagkaigwasindan in operasyon matapos makaresibinin sarong mensahe na may illegal na nagsisira asin nagagamit pa ininin kompresor. Igwa da po kinag, ang subong sa kuya, igwa kinag ko kompresor, duman mismo sa sanctuary. Iyan nabi mo man demit gamit. Arami man mam nabawal, narikay sa man tabi ni na sira so gamit ni yun tabi. Niling man sa nanin doon. Alagad pana, goggles, improvised na flippers, flashlights, asin ang mga nadakop na sirakan mga parasira ang nahilingkan otoridad. Akala ko nga may compressor talaga so dali-dali namin na tininan yung bangka. Wala naman kami nakitang compressor. Hindi rin po dumamit ng dynamite. Dayman ko tayo ni illegal alagad na aktuhan kan otoridad na nagsisiraan mga ini sa konsideradong sanctuary. Kasi po yung lugar na nakuha na namin, yun po talaga yung sanctuary na ang Santo Domingo, dun mismo sa kalayukay. Panindugan kan mga parasira, dahil ninda aram na fish sanctuary ang lugar. Alagad sigo naman sa pulisya, haloy nang may nagre-report sa inda na sarong bulan ang nahiling ang sa indang lunadang pandagat sa kadagatan kan Santo Domingo. Maigot ang pagbabantay ngunyan kan mga otoridad sa kadagatan kan Santo Domingo Albay urog pang may mga nahiling na dolphin sa banwaan. Thea Omelan, ABS-CBN News. Pirang mga sira sa kadagatang sakop kan barangay Tumalaytay, Castilla Sorsogon, nanotoran kan mga residente. Nagpapatrol Eric Baldo. Nagpapataw-pataw asing gada na kan madiskubre kan mga residentes kan barangay Tumalaytay sa Castilla Sorsogon ang maniba-ibang klaseng mga sira na ini kasubagong aga. Sigun sa indaday ninda aram kung nata na gada ng mga ini. Posible sigun sa iba dahilan kan mati inang kadagatan. Hinaruan ng tubig tabang sa Arba Bugid. Natsitsimpong pa nagkakaroon ng yung mga lumot ngayon. Yan, posibleng ganyan. Nagkaka-depresya ang mga isda. Nagkakakaan ang mga maruming. Ang parasira na si Randy Alhada aminado na natatakot man siya kung maglalaan sitwasyon as indakul na mga siraan magadan. Iyo sa nasubot ang pikukuhaan niya ng pagkabuhay kung kaya posibleng maapektuhan pa ini kung dakul na siraan magadan. Posible. Kaya dapat maaraman nga ni iyan kung ano talagang nangyari kan mga sira na. Ang Municipal Agriculture Office man kan sinambit na munisipyo, nagkuananin mga fish sample para darahon sa BIFAR para maaraman ang kausakan pagkagadan kan mga sira. Pati ang tubig sa dagat ipapa-examine maninda sa laboratorio. Ngayon, gagawa tayo ng para na dapat kukolekta tayo ng kung maliliit na isda, at least mga 1 kilo para ma-examine. Tapos yung sa malalaki ma 5 pieces na mga isda. Dadali natin sa BIFAR. Maigot man na pagiramdum kan mga ini sa mga residente day pagkaunon ang mga makukuang gada na sira. Eric Baldo, ABS-CBN News, Castilla Sorsogon. Sa rupang ground deformation survey ang nakatalaan gibuhon kan PIVOX sa Bulkan Mayon para aramon kung padagos pa ang enot ng nanotaran na paglupos kan edifisyo kaini. Nagpapatrol Eric Baldo. Matapos ang pigibong ground deformation survey kan PIVOX sa Bulkan Mayon kanakaging Nobyembre 9 sundo 13 kung sain may nahiling na paglupo sa edifisyo kaini liwat na masagibon ng ground deformation survey ang PIVOX sa Bulkan. Alagad sigun sa ahensya sa Rosa na ini sa magiging basehan ninda kun kay puhan ang ibabaan na alerto kaini and kaso mahiling na naglupos na ang edifisyo kaini sa gigibuhon na panibagong survey. Kailangan natin pa rin ang ating ibang observations.
Kung talagang wala na dito sa dalawa pang parametro, gases at yung geophysical, yung sa earthquakes, kung ito yung sustain na wala na talaga, siguro diyan tayo mag-initiate na ibaba ang alert level. Sa latest bulletin kan Feebox, may nanotarang duwang volcanic earthquakes as in Iguaman in Intensity 1 na crater glow. Intensity 1 because it is only seen through telescope. May good pa manindang ipinagbabawal na numan aktibidad sa Laugan 6 km permanent danger zone kan Bulkan. Eric Baldo, ABS-CBN News. Lampas 300 na pamilya, hali Barangay Anuling, Kamalig-Albay, Napadagos, nakikisirong sa evacuation centers, binisita kan ABS-CBN Barangayan Kapamilya. Nagpapatrol, Mitch Villanueva. Starong simana na nakalihis kan tugutan kan PDRRMC Albay na magbalik sa saindang mga harong ang mga pamilyang evacuees na nakaistar sa 7 as in 8 km extended danger zone kan Bulkan Mayon. Alagad ang mga nakaistar naman sa 6 km permanent danger zone, madagos na nagtetener na muna sa mga eskwelahang Ginibong evacuation centers mantang nasa alert level 3 pa ang Bulkan Mayon. Arog ni Nanay Maribet na nasa Anuling Elementary School na muna nagpipirmi kay iba ang 365 na pamilya. Kung dahil nga daludag sa pagkabuhay naman, nagalate kami dito, hindi kami nakalalate, puno pa man sa panggasto. Kaya naman para maski papaano mabawasan ang mundo asin takot kan mga evacuees, kinamusta sinda kan Barangayan Kapamilya hatod ang mga pakawat. Asin syempre, kantahan. Maraming salamat po sa ABS-CBN. Maraming pong salamat sa pagpapawat mo sa amin. Sabi kan punong barangay kan Anuling, puon kan ipig-ebakwar ang mga residente, nadugangan ang kaso ni malnutrisyon sa saindang barangay. Kaya ang team kapamilya, pighandugan ni feeding activity ang kaakian kan Anuling. Makakatabang talaga sa mga haki, sa mga malnourished, malnutrition. Pangajin na sa nanindangunyan, dagos-dagos na ang pagtuninong kan Bulkan. Tangani makapagselebrar man sindanin kapaskuhan sa saindang sadiring mga harong. Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Activated na ang task force paputok kan siyudad ni Naga asin Saro sa amay kay ni Ginibo an pagirumduman an mga paratinda kan ipapautob na regulasyon sa pagbibenta nin paputok. Nagpapatrol Kate De Lovieres. Sarong bulan pa antes ang Kapaskuhan, tiniripo na kan Task Force Paputok 2014 sa Naga ang mga firecracker as in pyrotechnic dealer maging retailers kainis sa syudad. Sa Ginibong seminar kasuod ma, piglatag kan Task Force ang mga lakdang pangkaligtasan sa pagtinda as in pagsaray nin mga paputok para sa holidays. Siniguro kan Task Force na kumpuesto kan BFP, PNP as in Public Safety Office, istrikto nindang ipapautob ang provisiones kan Acta Republika 7183. Gigibuon ta po na as early as now, maraman po nindaw ano po ang requirements kang batas. Tapos po, kung may violation po sinda duman, mama kami ang ibang gigibuon kunti. Kung piskaron, dakupon. Kung kinakaipuan po, i-demanda. Pailan sila ng kaso. Sa gilid kan Naga City People's Mall Harani sa Naga River, ang designadong lugar na tindahan ng mga paputok. Limitado man nun na taon sa sukol na 1 by 1 meter ang sukol kan kada pwesto digdi. Initanganing mas dakulda ang mga paratinda ang maakomodar as hindi na magpwesto pa sa dei otorisadong lugar. Mas maray pong amay as early as now na pag-warningan tana na sabihan tana sinda kang mga kaipuhan para makapag-preparar sinda. And dei na po sindang ano reason na dei sinda mag-comply. Basic na maray ang pigahagad kan syudad ano. Siguridad kang pagtinda. Magayon si paliwanag kang mga nagtararam. Na-refresh po kami. Apwara sa kooperasyon kan lambang para tindanin mga paputok. Pigtutulod man ang responsableng pagsindikay ni sa mga magamit. Halimbawa naman ang pagpapaputok sa ligtas asing designado mang lugar sa saindang barabarangay. Kate De Lovieres, ABS-CBN News. May triplets na namundag sa Daet Camarines Norte. Kahandalan sa nakan mga magurang kung paano masusustiniran ang mga pangangaipo kaini. Uyaan report.
Sa OB ward kan Camarines Norte Provincial Hospital, mahihiling ang tulong anghel kan magagom na Irene Mucha asin Ray Lavares. Pero mayo pa ining mga pangaran, puon kan iminundag ni Irene kan Sabado. Ikinabigla da akaya kan magagom ang pagluwas kan triplets na anas lalaki. Kumbat po na ganito naging tatlo. Pagsabi ko ay tapos na, kaya meron pa po. Ay ko po, meron pa inyang. Alam ko lang po, dalawa lang talaga sila. Kasi wala na akong magagawa kung tatlo po yan. Ay, basta nakaraos na lang po ako. Alas 4.50 nin maagahon, enot nagluwas ang panganay na pinakamaputi sa inda. Alas 7.10 nin aga ang ikadua na iyo ang pinakasadit, mantang alauna 4 nin hapon ang nguhod. Aminado si Ray, gasino na ang kita niyang 250 kada aldaw sa pag-uma. Tangani mabuhay ang anum na nindang aki. Masikap lang pong magtrabaho. Sinagot po ni Governor yung gatas yata. Paglabas yata nila, pinapupunta sa Governor's Office. Bibigyan sila ng financial assistance. Daima na paghandaan, urog ni Irene ang triplets, huli sa kakulangan pa check up sa doktor, kan pigbabados niya ang mga ini. Bagay na ipinagigirumdum kan ospital sa mga nagbabados ngunyan. Habang buntis, magpa-check up o kaya man mag-ano sa ultrasound para makita kung ilan yung baby. Sa ibong kaini, ikinaugma kan mga nasa ward ang pag-abot kan triplets. Sana naman po ano, mapalaki nila ng ano, mapatapos din sa pag-aaral. Hagad ngunyan kan mag-agom na matabangan sinda sa pagpadakula kan mga aki. Enot da akuta na matawan sinda nin atop sa harong ninda sa Alawihaw Daet para sa marhay na istaran kan mga ini. Siyeteng nag-iedad 10 bulan hasta 22 anyos na may cleft lip asing cleft palate ang natawan ni libreng operasyon kan Sabado. Mga taga Kalabanga, Tinambak asing Buhi ang kaakian na nakapasar sa pre-screening kan operasyon. Hali pa sa Quezon City ang kadaklan sa mga doktor na inimbitaran mismo kan High School Batch 86 kan Kalabanga National High School. Labiman ang pasalamat kan pamilya kan mga benepisyaryo. Nakaguno in 41 reserbang dugo para sa residentes kan Bagumbayan Norte sa siyudad ni Naga durante kan panduang bloodletting sa barangay Ngunya na taon. Amay kan Sabado, kan miyembros kan Reserved Air Force, pulis asin iba pang residentes mismo ang nagpartisipar sa aktibidad. May 3,000 na populasyon ang barangay. Napira sa mga natabangan na kan enot na bloodletting digdi ang mga pasyenteng nag-aki, nag-agi ng blood transfusion asin mga na-dengue. Ipapasaray kan barangay ang mga nakulang kolektang dugo sa BMC Blood Bank. Asin, yan ang mga balitang naguno sa mga urog na pinahiwas na pagpapatrol. Mga kapamilya, 36 days na lang, Pasko na. Sa pagmalasakit sa kadasaro, mahihatulugod niya to ang paglaong. Mabalos, asin, marahay na bagi.